Perkenalkan, nama saya Abdullah Berisa, mahasiswa Akper Umpit Tingkat 3 Dr. Jalan Jumeten tingkat 2. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk kencing kepada pasien asma bronkial. Alat-alat yang dipersiapkan, yang pertama kom, yang kedua bengkok, yang ketiga sanitizer, yang keempat air hangat untuk mengencerkan dahak, yang kelima NaCl, yang keenam handuk, dan yang terakhir perlak. Langkah yang pertama, perkenalkan diri kepada pasien dan jelaskan tujuan dari tindakan yang akan dilakukan dan minta persetujuan dari pasien untuk menerima atau tidak menerima tindakan yang akan dilakukan. Langkah yang kedua, periksa abdomen pasien dengan menggunakan stetoskop yang bertujuan untuk mengetahui sekret yang terkumpul. Selanjutnya, pasang handuk di dada pasien. Lakukan perkusi pada pasien. Selanjutnya, suruh pasien untuk napas dalam kurang lebih 3 kali dan lakukan batuk untuk mengeluarkan sekret. Lanjutkan dengan membereskan alat-alat. Dan tanyakan bagaimana keadaan pasien sekarang. Terima kasih. Sekian video dari saya. Salam sehat.